Ndabaramukije bakunzi mukurikirana ibiganiro vyacu. Kuri uyu munsi twabateguriye amakuru avugwa ku kiyaga ca Tanganyika. Iki kiyaga ni ikiyaga kivugwa ko cabayeho kera cane, kikaba n'ikiyaga c'icitegererezo muri Afurika gifise amazi meza. Reka ndabahe ikaze muri ino nkuru y'ikiyaga ca Tanganyika. Ikiyaga ca Tanganyika giherereye ku ishami ry'iburengerazuba ry'ikiyaya kinini cane kandi cabayeho buhoro buhoro mu myaka imiliyoni 15 ziheze. Kugabura isi ry'Abongereza n'Abadage bahaye ako karere izina rya mbere Tanganyika. Muri ico gihe kandi niho Dar es Salaam yatorewe kuba umugwa mukuru. Kw'igenekerezo rya 13 ukwezi kwa Ruhuhuma mu 1858, Richard Burton na John Hanning Speke bavumbuye ikiyaga ca Tanganyika kuri Ujiji. Tanganyika ihuriweho n'ibihugu bine: Uburundi, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo RDC, Tanzania na Zambia. Mu bintu vy'ingenzi vyavumbuwe harimwo ivy'uruzi rw'ikiyaga ca Tanganyika. Ubwo bushakashatsi bwakozwe n'umusirikare mukuru wa Royal wo mu Bwongereza, Sir Lowett Cameron. Tanganyika na Zanzibar bishize hamwe muri Repubulika ya Tanganyika na Zanzibar byahindutse mu kwezi kwa 10 mu 1964 Repubulika Yunze Ubumwe ya Tanzania. Ibi vyavyaye uruzi rwa Rukuga rutwara igice c'amazi y'ikiyaga kugira ngo rutembere muri Lualaba, igice co hejuru c'umugezi ukomeye wa Kongo ufungura inyanja ya Atlantike. Isoko ry'ikiyaga ca Kivu ni uruzi rwa Ruzizi Rusizi rutemba rwerekeza mu majepfo ya kilometero 138, rukora imigezi inyuze muri Basar kugira ngo rwinjire mu kiyaga ca Tanganyika. Tanganyika ifise uburebure bwa kilometero 850 z'ubwaguke, kuja mu kuzimu ni metero 1435, kilometero kibe ni 18,800. Iki kiyaga ni ikigega kinini c'amazi meza muri Afrika. Amazi aduga mu kiyaga ca Tanganyika ategwa ahanini n'impamvu nyinshi zirimwo imihindagurikire y'ibihe, imvura nyinshi itaruhuka, imyuzure, umuyaga mwinshi vyatumye amazi y'ikiyaga ca Tanganyika aduga ku rwego rushimishije. Kuva mu myaka irenga imiliyoni 12, ikiyaga ca Tanganyika nico kiyaga ca kera cane muri Afrika. Nico kiyaga ca kabiri cimbitse nyuma y'ikiyaga ca Baikal mu Burusiya. Uburebure bwa kilometero 850 z'ubwaguke bugera kuri ubujakuzimu bwa metero 1455. Tanganyika igizwe n'amazi angana na metero kibe 18,800. Iki kiyaga ni ikiyaga kinini c'amazi meza muri Afrika. Tanganyika itwara amazi agera kuri kilometero kare 220,000. Igaburirwa n'imigezi myinshi. Imigezi y'ingenzi muri zo ni Ruzizi iva mu kiyaga ca Kivu na Maragarazi itwara amazi yo mu burengerazuba bwa Tanzania. Isoko ryayo ni uruzi rwa Rukuga. Iyi ekosisteme irimwo ibikoko bidasanzwe. Usibye amoko y'amazi, amoko arenga 150 yakira ayandi moko y'ibindi binyabuzima bitari bike. Nanone ikiyaga ca Tanganyika kimaze igihe kinini ari inzira ikomeye yo kwamamaza ku bihugu vyo ku nkombe. Mu kinyenjana ca 19, ibicuruzwa vy'ipampa, intsinga z'umuringa, imaragarita vyaturutse mu nyanja y'Abahinde byanyuze muri iyo nzira y'ikiyaga ca Tanganyika. Kandi kuva ico gihe Tanganyika iricafise uruhare runini mu by'ubutunzi. Ibikorwa vyo kuyibungabunga vyafashwe n'ibihugu vyo ku nkombe, cane cane gahunda y'ibikorwa bigamije imicungire irambuye y'ikiyaga ca Tanganyika n'amasezerano yo mu karere yo gukingira ikiyaga ca Tanganyika yemejwe n'Uburundi kw'igenekerezo rya 22 Nyakanga umwaka 2004. Nubwo iterabwoba, ibintu by'isuri, umwanda, ubugaragwa hamwe n'ubuhinga bwo kuroba bipima ikiyaga ca Tanganyika, abanyuma bagumana ubunyankamugayo bwabo bitewe n'imiterere yavyo irangwa n'ibinyabuzima bitandukanye cane kandi bigoye. Bifise amoko arenga 1500, kimwe ca kabiri cayo ni kiza. Ikiyaga ca Tanganyika ni kimwe mu biyaga vya Rift Valley yo muri Afrika iburasirazuba. Iki kiyaga gitandukanijwe n'imiterere yaco irangwa n'ibinyabuzima bikaze cane. cane kandi bigoye. Amoko 4500 y'ibimera n'ibikoko, hafi kimwe ca kabiri cayo ikaba cuzuye urusobe rw'ibinyabuzima, isoko y'amazi meza ku banyagihugu bahana imbibe n'ikiyaga ca Tanganyika. Ayo niyo makuru twashoboye kwegeranya avugwa ku kiyaga ca Tanganyika. Reka tubashimire cane mwebwe mwaduteze yompi, twizigira ko mwashoboye guhimbagwa n'aya makuru twabateguriye. Bandanye mukurikirana ibiganiro vyacu, mwari kumwe na jewe Irankunda Ado Desire.